Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Kuamini pasipo kuona inafaa katika safari. Siku moja atatuchukua. Kuamini pasipo kuona inafaa katika safari. Siku moja tutakaa milele mbinguni. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Kuamini pasipo kuona inafaa katika safari. Siku moja atatuchukua. Tutakaa milele mbinguni. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Kuamini pasipo kuona inafaa katika safari. Siku moja
Tubanze mureke umurwayi. Tuzamure kwizera gusa. Haguruka papa. Haguruka. Tugende. Tubanze tuzamure Imana. Umva. Umva kwizera. Gatoya pasera twihangane. Hindura murye dukore operation. Nako. Hindura murye. Maze mureka abarwayi. Umuntu wenyine yihudumiye. Maze wakire kwizera. We gukira kuza kuzanwa no kwizera. Abadayimoni guhugamiza bizanwa no kwizera. Zana kwizera. Kandi geste dukore geste. Tuyobore mu majeste y'ubutabera. Tuzoza wibuka. Wese tumwiruke. Udafite uwo mwuka subira hano. Wicaruhindura gahunda. Dukora operation. Tugiye gutora ibiheko biruzuye turabitora. Muri kino gisebe. Tugende. Bagiye. Barafasa. Bagiye. Uwa.
Sega agiye. Reka Mwari reka. nimusenge nimusenge. Wait. Icyo gihe kukikurimo. Ufite akantu kakangombwa kayiwe. Ufite akantu kakangombwa kayiwe. Takufite. Uzukazane. Aho uzosange kuri office. Muzoza mwitwaza ibyangombwa. Subizamo agakuga dusengere. Sengere yumuntu. Wenyine. Na hari tuweka bade. Buki ugabanye fori. Ugabanye n'uri hariya ku muryango hiyo. Ugabanye. Yes. Abayumbe babiri ba Pastor ndane abayumbe babiri hari muri zino tebe zo hagati zana na pilot ngegere kinyu bijinira baba tubiyakire Avilista stamble kore. ahoga uye gufata icyo kintu kira Hallelujah! Hallelujah! Amasaya bayarengeje.
amarembo niyugurwe tuza reka twongere ijambo ry'Imana kuza Bwana waje. Yes, Hallelujah!